Ee ganz grousse Problem zu Esch sinn d'Schoulinfrastrukturen. Dat heescht, et feelt massiv un Schoulraum, et feelt un Schoulen. Dat, wat elo de Moment geschitt, dat ass eigentlech zimmlecht Flickwierk. Bon, wat gebaut gëtt, dat ass d'Nonnewisen, déi sinn elo fäerdeg, déi sinn, déi kommen elo de 15 September a Betrib. Dat gëtt natierlech alles ganz schéin propagéiert, wéi wann dat immens gutt wär, mee eigentlech ass dat just eng Noutwendegkeet. Zënter puer Joer besteet zu Esch eng Ganzdagsschoul an d'Escher Gemeng, déi promovéiert dat och. Mee trotzdem ass op där aner Säit zu Esch relativ villes am Uergen. Jo, et ass e ganz groussen Deel vum Schoulraum, dee muss renovéiert ginn. Et si ganz Koup Schoulen, déi mussen entlaascht ginn. An et geet net duer, just eng nei Schoul dohinner ze bauen an déi ze propagéieren an an d'Vitrinn ze stellen an déi aner Schoulen ze vergiessen. An eisen Diskussioune bei der Lénker zu Esch si mer op jidde Fall zu deem Schluss komm, datt et wesentlech besser wär, fir méi kleng Schoulen ze hunn, well déi vill manner Konfliktpotential bréngen an wëll et och vill méi flott ass, do ze enseignéieren an et ass och fir d'Kanner eng vill méi iwwerschaubar Situatioun. De Contingent ass dee Schlëssel un Enseignanten an un soss Personal, deen all Gemeng zur Verfügung gestallt gëtt, fir kënnen uerdentlech ze fonctionnéieren. An dat gëtt no dem neie Schoulgesetz vum Stat aus verdeelt an dofir gëtt et e ganz klore Schlëssel. Bon, et gëtt gläichméisseg verdeelt, mee dat ass an eisen Aen awer net sozial gerecht, wëll d'Problemer a verschiddene Quartieren vill méi grouss sinn wéi an aneren. An dofir wär et wierklech noutwendeg, do en anere Schlëssel unzewenden an och deene Schoule méi Hëllef unzebidden, déi der méi brauchen. Déi Lénk Esch sinn der Meenung, datt d'Zesummenaarbecht tëscht de Maisons Relais an de Schoule misste méi gefërdert ginn. Dat ass an den leschte Joren zwar schonn geschitt, mee vue datt d'Aufgabefelder vun de Maisons Relaisen sech geännert hunn, ass awer eng méi grouss Zesummenaarbecht noutwendeg. Mir fannen et wichteg, dass d'Gemeng, d'Léierpersonal an d'Elteren zesummen e Konzept ausschaffen, fir de Schoulerfolleg vun de Kanner ze garantéieren, respektiv iwwerhaapt mol dermat unzefänken, well Esch huet relativ vill Problemer, wat de Schoulerfolleg betrëfft.